Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga de anikka uriyar fuain en dudar de zen faní forok ói zagói, endilla forok ói zaibói. Ki hoóir buijjó né? Asól Ruáingga honnúa? Anikka Ruáingga ókkolar de híin adde uriyar fuain Ruáingga ókkolar de híin zen dud adde faní forok, endilla forok ói zaibói. Keéngorí óibo aññí dehái. Iín buzé ókkole buzér, deké ókkole dekér. မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့ နိုင်ငံတော်သမ္မတ boni baade lóti မင်းအောင်လှိုင် e foóila cúrur maze doura gora foittó de Cinar. Cinar loi doura no gore. Kiyólla Cinar bútore. Borma Cinar múçor bútore, Cina Bormar múçor bútore. Cinar loi doura gora no forer. Edún zin goijjé hín gorer, hín bekkún Cinar plan loi gorer. Etolla မင်းအောင်လှိုင် ottú နိုင်ငံတော်သမ္မတ boni baade agottú Cinar visit gora no fore. Gora foijjé de halloi, India loi. Kiyólla India, in Hindu koum hín ek hotar uore no táke. Halake India loi Borma loi beci furana taaluk aijja foijjonto. Hindu ókkol ine hotá ekkán no táke. Buijjó né? India ye America loi miliyóre saiyó ya. Mog bagire bol di, foóila cúrur maze military re bol di, Mog bagire bol di. Arkanor Rohingyare genocide goraile de, ére Bangladecor biçi dai diba uddó. Dehái dile dekíba. Buijjó né? Iín aññí lamba gorí hoibálla no sair, Bangladecor biçi dai diba, fully full saat asé. Rohingyare genocide gorí de yíanor maze, buijjó né? Kiyólla Bangladec, India, မင်းအောင်လှိုင်. Ítara mili zuliyóre Rohingyare genocide goijjé goríbolla buliyóre Mog bagire banai diyé de. Ére arekkán moksod asé. Mog bagire tuli di, Ma Ba Tha party banai di, nain kuicokku gain banai di, Rohingyare genocide gorí baade မင်းအောင်လှိုင် or uore hamla goríbo de Moge yían မင်းအောင်လှိုင် or demak no accíl. Ekkán faáta. Hotá buijjó né? Tóile Indiattú mone accíl de, India de American bloc, Americar uddá loi, ére Arkanor Rohingyare saf gorí, híyan Mog bagi ar tomai tuli di, Bangladecóttu feni foijjonto loi, hé, yíanor ekkán bukdhi zet banai di, hé, yíanor maze Indiare hero banai di Amerikaye, Amerikar mon ziyán asé, Cinare norom goron. Hé, ar dhákottu India loi Cina loi bagi muci hána háni hoó de Rohingya zubanot, endilla soya. Buijjó né? Indiar moksod óiye de Amerikar dhákottu loi Cinare no furon, Cinare goilte no don ére. Hotá buzón né? Iín Amerika loi de, India loi Bangladecor biçi dai diba buli plan ítara banai de. Te ére Rohingya Musolman hísabe Musolman táile yían mazé kessú gorí no farer. Ei hísabe foóila cúrur maze Rohingyar Arkan yíanor de asé, e Rohingyare saf goilló de. Akérittu Allaye hoó de no, sobor gor. Ziín oddí saf gora fail, híine foóila cúrur maze မင်းအောင်လှိုင် ore duñraiyé Arkanottu, saiyó. Baade Indiar zibá plan accíl, hé, yían de asé Cinaye tháar faiyé. Buijjó né? Cinaye tháar faiyé. Age atomic yían nai, Cinat zaito, ehón zai no fare. Kiyólla zai no fare de, Cinaye Mog bagire modot diya sóri, sári di felaiyé. Kiyólla, မင်းအောင်လှိုင် e Mog bagi loi miliyóre Amerikar plan mozin goittó saádde, Amerikare golaitó saádde yían Cinaye tháar faiyé. Buijjó né? Dehái dile dekíba. Koksbazar elakar maze Amerikar de asé tinnúa tinnúa military general aiyóre de asé Mog bagir mote Arkanor maze gúri saiyó de, aññí hóbor maze hoilam fúinno onora. Buijjó né? Iín Cinaye deikké, Cinaye hoó de endilla niki, tóile sobor gor. Cinaye tháar faiyé. India yían de Mog bagi ye miliyóre, hé, Cinare duñraibólla saádde. Amerikar moksod de yían. Amerika ehón Rohingyare modot gorédde no, saiyó ebbar. Rohingyare modot gorédde no. Amerikar moksod hásil goríbolla buliyóre Rohingyar yar uore hát dil de. Mouka íba Rohingyare dil. Lekin Rohingya ettefak no ónor zoriya Arkanore kobza gorí no fare. Íba Moge niyói. Tóile moto Mog bagi loiyóre ei ham yían goríbolla sail de India loi de Amerika loi. Hotá buijjó né? Undi Bangladecor beçi íba loi. Yían ekkáno kamiyab no óiyo. Cinaye yar agottú ki goijjé? Iín tháar faiyóre, မင်းအောင်လှိုင် ore age foóila cúrur maze India di felaiyé. India diyére, hé, ziín de asé Mog bagire modot sodot goittó border ín di bekkún gorí di felaiyé. Ya India ye uggúa fiñára uddú háraito no der Mog bagire. Kiyólla မင်းအောင်လှိုင် loiyóre uggúa uggúa goi. Hotá buzón né? Ar dhákottu baki táki giyé de Bangladecor enti. Bangladecor enti keñça zil gíra diba bóli aññí gotá hailla hoi hóbor maze. Barbar hóbor maze yían uçí aiyé de. Be map loi de aññí tuli dilam ére. 271 kilomitar zaga. Bangladec loiyóre Arakan loi címa. Ín bekkúla keñça zil gíra dibálla saádde. Kiyólla Bangladece surgú surgú ódde Mog bagire de aijja foijjonto. Indiar enti diya bon ói giyé goi. Tóile Bangladecor enti keñça zil gíra di baade Sinaye de asé militari théla di, ei Mog bagi inore ekkubare hótom gorí félaibo. Ar tará to Racia gorí ore ki ki gorer, militari training dede ni, piya ókkole training dede dehór. Buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing to hone hári faribo. Sinar, mane Sinar monsa buzí no óiye budi aiya. Rohingyare repatriation gora foille yó Sinar monsa loi goribo de. Bangladece hoór. Dekó de no ni? Naypyidaw maze de asé. Añí goto hailla hoilam. Bangladecor ambassador loi de, Min Aung Hlaing ore dhoóñr dhoóñr, asé immigration department óite oinno dhoóñr dhoóñr department loi de asé, ítara hotábattá hoiye, Rohingya repatriation or babote, Bangladece. Te hín gori bade Kholilur Rahman o hoiye, Rohingyare de asé, joldi tui joldi tará hogole tará fargai diya foribo de. Lekin ete Amerikar hono hotá nai. Sinar loiyore, Sinar loiyore muaida gori dibo de. Ar ekta Bangladecor Prime Minister Tarek Rahmane committee banaiye, Mohabiha party hoiyore, 11 zon, 11 department loiyore. Buijjó né, zetún somoi Rohingyare fargai dito, fargai di fare fane tará agottú bondobost goijje de, committee banai dibe. Hone dibo de? Hé? Kula to maga eno, Amerika eno, Sinaiye, iba ator loi mamala iyanore, Rohingyare fargai raibo de. Rohingya to zaiyo foribo. Tóile, Sinar mata, mata to maze Rohingyare loi zedde óile, hé, mama Nazir hotá gom gori buijjó. Dekí de Sinar mata to Rohingyare repatriation goraibo de. Bangladecor maze Mohabiha party banaiye, Bangladece de asé, Naypyidaw maze ambassador loi, Borma loi hotá hoiye, Bangladecor Doctor Kholilur Rahman de asé, Rohingyare repatriation goraibar babote hotá hoiye, in hono Amerika loi hoiye de no. In bekkún Sinar loi Borma loi re, Bangladec loi miliyore gorer. Tóile dehá zadde Sinar mon mozin, Sinar mocuwara loiyore Rohingyare loi zaibo de. Zodi Sinar mocuwara loiyore Rohingyare repatriation gorar de nile óile, yián main hotá, yián buzibar hotá yián. Tóile hondilla óibo de, Min Aung Hlaing or banaiya kanun ziba asé, 1982 or kanun adde, Rohingyar mootor kanun, 1982 law kanun iba, ar 2008 ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hoódde iba. Ziín Rohingyar mootor kanun, hás gorí Rohingyalla banaiye de. Rohingyar hók ottu marum golla banaiye de. Kanun hínor bóle zaibo de de. Ui yar age MOU repatriation sacu goijjil de. Hé, 78 maze ei hé mozin. Ódode kanun iba. Military ódode, military ódode hín. Military kanun. Bormar maze hono military kanun no bodole. Hókumot no bodole. Ódode military kanun. Hotá buijjó né? Tóile manúic Rohingyare loi zaibo de óile, foila to Bangladec loi Bormare nil de. Ehón Sinar monsa mozin loi zaibo de. Sinar monsa mozin mane Min Aung Hlaing or monsa mozin. Min Aung Hlaing or monsa mozin mane ó kanun zin banai luwa e mozin. E mozin de óile Min Aung Hlaing e barbar hotá asé. Edin no de hoiye de asé. Ki hoiye de? Bangladecottu Rohingya refugee ókkole ana foredde óile añí ere hodún corut di, corut ki ki añí onorare hoilam. Foila corut maze ere Bormar maze lamba time loiyore tákil de nila manúic ówa foribo, sobur laibo. Buijjó né? Foila corut maze lamba time loiyore añár decor maze accíl de híndilla manúic ówa foribo. Ar amiyo to amma puni hoóde zinis, só nombor wala hotá ere forok asé. Bana amiyo to amma puni guli no óibo. Só nombor wala amiyo to amma puni zattu asé, dong goico. Manúic i zattu asé, itar babottu, itar maattu, dadattu, dadittu, nanattu, nanittu. Amiyo to amma puni táa foribo. Manúic ín añár decor maze decitta banaibolla buli añí kucíc goijjum. Añár kanun 1982 lor kanun to asé. Ei he manúic ín decitta boni faribo de yián. 2008 ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ maze yó asé. Buijjó né? Dong goico só nombor wala zattu asé itara. Hotá clear. Foila corut decitta bonibo de itara. Itara Allah decitta bonibolla bekkún asé. Dusra nombor maze amiyo to amma puni nai. Manúic ínor hono sual do nai. Lamba time loiyore ere accíl de endilla sobut laibo. Tuáñr interview seying ere ham no dibo. Interview seying or hotá no hoór. Amiyo to amma puni hotá hoór de. Zodi só nombor wala amiyo to amma puni tuáñrttu no táke de óile, tuáñr bafottú no táke de óile, tuáñr mattú no táke de óile, tuáñr dadattú no táke de óile, tuáñr dadittú no táke de óile, hozon Rohingya tóribi? Mastor Muhammad Nasir hotá gom gorí buijjó. Hozon Bangladecottu Rohingya tóribi de? Hoó sai. Suna gane kena añí Rohingya, utu Rohingya hoiyore, hás Rohingya ókkolor mamela maze goli tuáñra no ucca goddor. Tuáñralla buli Borma hókumote neka masa sari goillo. Hu hoile are Bengali hoi hoi. Hakikot maze tuáñra koi gorí goillo de, sobutor. Bormar maze, Arkanor maze 1000 bosór saili tuáñrattu Bormar kanun mozin zin document tabit nai. Zin nai. Tuáñra dehái no faradde óile Uriyar fuain ókkol, Annob ókkol, tuáñra kengori Rohingya boniba de? Ere social media maze ito Rohingya, uito Rohingya, ito Rohingya. Fitna gorodde. Tuáñrattu só nombor wala tonggu asé né? Tuáñr bafottú asé né? Tuáñr mattú asé né? Tuáñr dadattú asé né? Tuáñr dadittú asé né? Tuáñr nanattú asé né? Tuáñr nanittú asé né? No táa de óile cúnna kene kiyólla Rohingya dheng marar? Te hoó zai, Rohingya buli hoiyóre Rohingyar kiyólla fitina gorá bazai dór. Hotá buijjó né, mastor Mahmud Nasir bái? Hozon Rohingya dheng mari, sai hoó zai, anikka ókkol, Uriyar fuain ókkol, cúnna kene kiyólla gal maror? Tuáñra Rohingya kuwala kuwala oinno decór maze settle ói félaiye, Saudi yián añára no zani de né Rohingya ókkole, especially Rohingya ókkole zane ín. Tuáñrattú oinno decór maze zaito mone hoile Rohingya nam beci kiyólla zor? Anikka ókkole anikkar nam beci zor goi né. Ere social media maze naki Rohingya, Rohingya kiyólla guzoror? Rohingya óite, Rohingya óite Bormar decór kanun maze tuáñrattú tún goicók. Amiyo ma poni 6 nombor wala táa foribo. Mane tuáñrattú gaga táile no óibo. Tuáñr bafottú, tuáñr mattú, tuáñr dadattú, tuáñr nani, dada, dadittú, tuáñr nanattú, tuáñr nanittú táa foribo. Toi íba, hé, Bormar decót de manúic íba. Yián nengeza sizai kapiya no sai abbar. Yián decóitta bonibolla kapiya yián. Tún goicó zena hor, amiyo ma poni zena hor. Yián decóitta bonibolla kath yián. Yián nengeza sizai kapiya no. Yián ba, yián hoidin document táile manúic íbaye amiyo sa, ya, nengeza sizai kapiyalla buli ore cók gori faribo de. Sensar hába sola manúic no. Ei notun sara hola manúic no. Inor hotá no hoódde. Buijjó né? Toi ó Rohingya ókkol, hotá gom gorí buijjó. Ere social media maze, mon hoóde endilla hotá hoóde anikkar fuain ókkol, Uriyar fuain ókkol. Duicór kalat boni fujo ora, giya maze, tuáñrar iya, raham korom gorí forail di. Tuáñrar dóilla anikka, tuáñrar dóilla Uriyar fuain dóre asé hók nai. Ar zon decór maze zaiyóre tuáñra ere elóm cíkon, buijjó né? Tar baade yó tuáñrare cíkaiye. Aijja ere social media maze dase dhoóñr dhoóñr dheng mara hoódde, Rohingya buli hoi, tuáñrttú amiyo to ma poni asé né sola mor bola? Tuáñr bafottú, tuáñr mattú, tuáñr dadattú, tuáñr dadittú asé né? Táile Rohingya hois, ar noóile Rohingyar muattí dakal no dis. Rohingyar ham yiánor maze ere goli ere ar noóic no diyo. Buijjó né? Ga han kúli funilo. Dut adde faní zendilla forok, endilla forok ói zaibi age zai. Kanun íba óiye de, Min Aung Hlaing íba gorí aiyé de hotá buijjó né? Han kúli funiliyo. Ere Rohingya dheng no maijjó ar. Anikka ókkol, Uriyar fuain ókkol, buijjó né? Cúkuran, assalamu alaikum.